No hay que pensar. No. Basta, basta. Palabras. Hola, ¿qué tal? Buenos días, buenas noches, buenas tardes. Estamos aquí en el ascensor del edificio de Conderco 103 de los bolos. ¿Qué estamos haciendo? Con Sabrina, Walter y Bárbara. No. Bueno, listo. Sin palabras. No, la verdad es un momento bastante garroneante, ¿no? Sí, la verdad es que sí. Pero bueno. La despedida de Daniel se va para Alemania. Buenos días. Yo van a estar,